Brico Déco vous est présenté par Coral Peinture, spécialiste de la peinture décorative, bâtiment et industrie. صباح الخير عليكم، مساء الخير عليكم، Azul fellawen. Encore une astuce de décoration على بالي تحبوها، وهذه la décoration اللي راح ن présenter لكم اليوم سهله ومهله. C'est quoi? C'est la rose de sable. Bon, la rose de sable, كاين certains يسموها autrement. Ce qu'il faut comprendre juste, c'est une peinture décorative à effet sablé. Ça veut dire فيها des grains à l'intérieur. اللي نحتاجوا برك un spalter. Donc نشوفوا bien هذا le fameux pinceau plat spalter. نسحقوا le produit اللي نشوفوه avec plusieurs couleurs. Il faut noter برك حاجه اليوم, c'est très important, l'effet sablé. عندنا اليوم trois effets تاع le grain. كاين اللي يحب un effet sablé بصح fin، كاين يحبوا moyen، يحبوا خشين، c'est-à-dire assez le grain يكون assez gros باش في le toucher يبان له مليح. Et en plus de ça, vous pouvez avoir toutes les couleurs. Alors, je ne vous raconte pas, هاد le produit, تقدروا تعملوا به des décors, des décors et des décors. En plus, كاين quelques techniques d'application اللي باش تفنوا شويه بهم. Donc انا دخلنا شويه شغل les artistes اليوم. Alors درت لكم هنا quatre tableaux، علاش؟ باش نوري لكم premièrement des couleurs et quelques techniques d'application différentes. هيا تشوفوا معايا كيفاش ن appliquer و la rose de sable. Alors, donc, ن appliquer هاد l'effet bronze, une technique un peu le canyon. Donc, ça veut dire strié, شوفوا. Donc, c'est très très simple. نشوفوا donc كي ن appliquer هذا le sablé تاعنا، donc la rose de sable، او كاين le grain à l'intérieur. Donc شوفوا بهذايا، donc راني نمشي فيه ومن بعد نعاود نرجع pratiquement à plat باش نحي un peu les stries، نحي un peu les هذوك les traces تاع le pinceau هذايا باش يخرج لي l'effet plus joli. اني كملت donc هاد la partie اللي قلنا لكم ديروها striée، عيطوا لها ال canyon. ندوزو une autre technique اللي عيطوا لها la rose de sable. شوفوا معايا avec d'autres couleurs هنايا. Donc en fait, on va essayer de faire un 8 هكذا. Donc هنايا شوفوا مليح معايا في هاد la technique, il s'agit donc de faire un 8 هكذا باش هذاك le sablé تاعنا، donc le grain, il va se répartir d'une manière هكذايا شغل hétérogène مخلط ويخرج لنا un petit dessin. Il est très important, شوفوا كي نعملوا donc la répartition تاع هذا le grain باش ما نخلوش la trace تاع le pinceau, c'est très important. نعاودوا نرجعوا هكذا بالعقل من الفوق ونسيو نحو كاع les traces اللي كاينين ونروحوا en général à l'opposé تاع la trace اللي نصيبوها. اكو شفتوا كيفاش donc j'ai appliqué la rose de sable, plusieurs couleurs et plusieurs techniques. Bon, تقدروا تقولوا بلي c'est un drapeau, c'est vrai que c'est peut-être le drapeau تاعنا تاع l'émission Brico Déco. واش بقى نقول لكم؟ ما عليكم غير تشمروا على درعكم، سهله ومهله. عولوا انا معكم. S'il y a des questions à poser, مشيو la page Facebook تاعنا Brico Déco. Donc والله غير نرد لكم، والله نحلف. Et en même temps, sinon, si vous avez besoin de plus de conseils directement, روحوا les magasins Decorama ولا le site internet www.decorama.dz. سلام. Comment ça va être plus propre, c'est plus joli. هكذا. Brico Déco vous est présenté par Coral Peinture, spécialiste de la peinture décorative, bâtiment et industrie.